oleme Lange kaardikeskuses Tartus perepäeval. Perepäeva raames teeme ka väikse sellise drifti promo ja pressipäeva. Meil on täna siia kokku tulnud kolm võistlejat. Meil on Birger Kiirend, kes siis sõidab Proklassis. Meil on Kristo Päästel ja Reino Kolk, kes sõidavad semiproos. Reino Kolk siis tuleb Streetklassist see aasta semiproklassi. No, ja Birger on Proklassis ja Kristo on juba semiproos olnud. Tahaks rääkida teile natuke uuest algavast hooajast. Järgmine nädalavahetus, mis siis on 5-6 mai, toimub Raasillal esmakordselt driftivõistlus. Sinna on oodatud kõik Baltimaade parimad võistlejad kohale, samuti semipro ja streetklassi sõitjad. Rada on meie jaoks uus, nii palju kui me trenni oleme saanud teha ja proovida, tundub see väga põnev ja kiirused kündivad isegi 120 km tunnis, mis on drifti kohta päris okei. Pärast Raasilla üritust me lähme Missosse, see vana hea Misso, 2017. aastal tegime seda viimati. See oli kõige publiku lemmikum võistlus, see toimub all paremas nurgas, ehk siis Luhama piiripunkti ligidal. Suurel asfaldiplatsil, meil on seal vaba voli teha selline rada, nagu me täpselt ise tahame. Edasi jätkame Kulbilohus, samal ajal kui toimub hip-hop festival, ehk 12. augustil, et ootame sinna mõlema ürituse inimesi. Kulbilohu on loomulikult teada tuntud erinevate kõrgustega äge rada, kus peopesa peal on pealtvaatajatele kõike seda hästi näha ja seal toimub ka Põhja-Euroopa meistrivõistluste etapp. Samuti Baltic, Livonia, Leedu meistrivõistluste proklassi etapp, semipro ja street. Oma drifti hooaja me lõpetame nagu ikka night race'iga. Superfinaalid, eelmine aasta oli see väga populaarne, inimestele väga meeldis. Kasutame jõuluvalgusteid ja erinevaid valgusshowsi seal, et oleks veel põnevam. Ka sõitjatel on siuke pool kohustus panna autodele peale põhjavalgus ja mida ägedam seda uhkem. Tahaks veel ära mainida selle, et 24. juunil, ehk siis päev pärast jaanipäeva, on meil plaanis Raasillas Matsuri, Jaani Matsuri. Seal toimub päev läbi, tandem drift rajal, rada on terve päev avatud. Seal näeb kahe autotandemeid, kolme autotandemeid, nelja autotandemeid, võib-olla ka kaheks autotandemeid. Ja kui see rada on avatud, siis kõrval stardialas toimub meil veel Car Park Drift, ehk siis eelmise aasta Red Bull Car Park Drifti järg, kus siis on eesti keeles öeldes Tricky Drift. Ehk siis toimub siuke põnev trikitamine ja võistlejad siis ikkagi aja peale sõites, driftides, läbides trikke. Meil toimuvad mitmed klassivahetused, mis on päris põnevad. Streetklassist minnakse semiproklassi, semiproklassist proklassi. Tuleb Viinapuu, Karel Piiro ja et Michael ei ole veel otsustanud, vist jääb semiproosse seast, aga ta on siuke kibeleb küll natuke. Ja samuti streetklassist lähevad mitmed võistlejad semiproklassi. Ka kõige suurem klassi muutus on siis toimunud Eesti kolme sõitjaga, kes siis osalevad see aasta Driftmastersil. On Oliver Randalu, kes juba jätkab oma osalemist seal. Juurde läks siis Kevin Pesur ja osalen ka mina. Kahjuks esimesele etapile ma ei jõua tänu tehnilistele ja rahalistele vahendite puudumisele. Aga ma pingutan selle nimel, et kogu ülejäänd hooaeg hästi kaasa sõita. Kahe hooajal vahel siis vaatasime kõik murekohad üle autol, ehk siis tegime mootorile väikse uuenduskuuri, vaatasime sillad üle, et auto saaks selleks aastaks hea, et ei oleks mingid suuri tehnilisi muresid, et väga palju me muutme pidanud, et auto on suhteliselt kompleksena ostetud, et väiksed asjad, mis meid häirisid, et need asjad sai üle tehtud. Ja me käisime Raasillal ka mingi demoüritusel, käisime proovimas, et seal keerasime veidike mort pehmemaks ja auto läks nagu väga heaks, et aga noh, võistlustel nagu korraliku rada pole sõitnud, et eks esimesel võistlusel näe, mis saab. Selle plaanid on Eestis kõik võistlus kaasa sõita ja loomulikult saavutada nii hea tulemus kui võimalik, et konkurents on see aasta suur ju. Et üleminekuid on streetklassist semiproklassi kogus minuga päris mitmeid. Klassivahetus streetklassist semiprosse minnes on tegelikult päris tugev. Esiteks puur,
auto keerama panna Vicewebiga ja jõudu peab rohkem olema, kõik riietus, et see annab ütleme autos hoopis teise tundega. Et Street Classi auto sai maha müüdud ja ostetud konkurenti võimeline semipro auto. Siin on siis üks hästi lihtne Street Classi auto. Sellel autol on olnud TEA Tehniksi coiloverid, mille hind on umbes uuena 200-250 eurot. Siia on pandud sisse hüdrauliline käsipidur, aga et jõudu juurde saada, on siia lisatud turbo, et oleks vähe kiirem. Turbo tegelikult ei ole vajalik Street Classis, et siukse 200-jõulise autoga, kui ta on hästi seadesse pandud, siis ta on võimalik ilusti sõita. Autol on lisatud oil cash tankid, see on selle jaoks, et tänava autode ei lekiks meie starti koridore ja radasi täis õli. Tifril peab olema tuulutus, kaigukastil peab olema tuulutus, roolivõimendil peab olema tuulutus ja kui mootoril on sisse lase ümber ehitatud, siis peab ka mootoril olema oil cash tank.